Jadi di malam sa Panginoon, masuk may tatubab na kalima bago maja'a fi syaibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menerangkan tentang ubannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Qadadata su'ila Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu al-khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lam yablughu dhalika innama kana shayban fi sudghayhi walakin Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu khadaba bil hina'i wal katam. Qatadah bersabda tu Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, pernahkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyemir rambutnya yang telah beruban? Anas bin Malik menjawab, tidak sampai demikian, hanya beberapa lembar uban saja di pelipis beliau. Alis. Namun Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu pernah mewarnai rambutnya yang beruban dengan daun inai dan al-katam. Katam adalah sejenis tumbuh-tumbuhan yang biasa digunakan untuk memerahi rambut dengan warna merah tua. Jadi jelas on madalilna sunnah hukumna diinai rambut na madung maruban. Ulang ipadiar kontar songon itu nih. Dai inda dalong-dongan nagit marporang tapi inda untuk nagar marporang. Tapi dia jelas sunnah hukumna diinai rambut janggut na madung beruban. Dut inaina songon Sayyidina Abu Bakar nagin jelas iinai ia dengan hidna ima na sering iwaban jemaah dasyan Makkahul Mukarramah sido na lain. Bahasa itena menjadi ine asluhu hidna. Bahasa Arab disebut ine ningalap kita asalnya hidna jadi ine. Ine na dia may namon Arab. Tola de ine na itawag tola. Ine na itawag pe tola. Sunje may cara na tuk-tuk. Buat bulong na tuk-tuk. Tuk-tuk sampai alus. Baru hapuskan. Kalau orang bogoy rasa, maka balut. Kalau oruk, balut tobuki. Paliar sawarni. Cokot na rarami kan? Om disebut dengan al-katam. Al-katam sejenis tumbuhan yang berwarna merah. Insya Allah ini na tahun me. Kan rara ni. Rara. Pala ni mukahi indah terpirang-pirang. Kargorsing, borsing. Ima pala hidna. Ini. Pala ni tahun kan rara ni. Amo do inang sering marine. Isebut katam. Al-katam. Pala ini imanangkin natar pirang-pirang nila indara rabutul. Sunnah. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala ma adattu fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lihiyatihi illa 14 sya'ratan bayda'a. Aku tidak mendapatkan lebih dari 14 lembar uban yang tumbuh di kepala dan jenggot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas bin Malik meriwayatkan hitung beliau, walaupun kira-kira itu hitung beliau bahwasana indai ikut beliau lewat sian 14 lembar uban na tumbuh di kepala maupun janggut ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. 14 kata tine on sa riwayat 14 idalobi sian 14. Dalam suatu riwayat Shima' bin Harb mengungkapkan sami'tu Jabir bin Samurah radhiyallahu ta'ala anhu qal wa su'ila an syaybi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza dahana ra'sahu
lam yura minhu syai'un wa idza lam yadhan ru'ya minhu syai'un. Apabila Rasulullah SAW meminyaki rambut kepalanya, soman kajin tadi poket na lewat, Nabi SAW nasukaan meminyaki rambutnya, obuknya. Makanya meminyaki rambutan pe hukumnya sunnah. Para soman kita marap kemiri. Nadigisan ito le. Kemiri tanawan. Miyak tanaw ni ay mana paling deges asli insyaallah. Ulang na campur-campur ibe. Allah. Ana kemiri insyaallah. Imutamayyiz do be warni. I handmade do be dele. Na olahan tangan do be membuat miyak na. Paling campur sodik do pe wangi imenya. Pala tanjo, pala minyak rambut na bermacam-macam jenis nai on khawatir kita. Apalagi sanari produk-produk on kosmetik on namo cuma kabar-kabar natin adong mana bercampur minyak bahabining na mabiyari mapabibigin. Apalagi na sulong do halal natin sulong do halal na siya mui BPOM BPOM mui ning na ngadong halal na. Ngadong halal na jadi was-was kita. Mamaki na. Jadi na paling dengas masugari kemiri. Iminaki rambut ulang ipadir ko koring. Karena palagi na berambut panjang soman kajinta di poket na lewat na mga malkon sunnah alaklay berambut panjang ulang cubok-cubok koring. Allah pala koring ang galak murang sehat kan? Mga ginjang koring sirbe. Ya Allah, tine. Ada tu utara, sana tu selatan, sana tu barat, sana tu timur. Garang mo sisir. Akhirnya kung kalak na orang sehat. Ang gusto ko nga terjago dengan di di po to. Ada mga matabat pitnah doon ang konti deh. Di ang muna simpulon to. Diyo propaidasa, imiyaki sinimtiasa, iniyat kung mga malkon sunnah ni Nabi SAW. On manapalindinis tulak lain. So jadi sesuai tu kitab fikih ni para ulama ta ni guru-guru ta sesuai jurat bentuk wajah ta. Ang sesuai dengan bentuk wajah ta berambut panjang tiges diamalkan. Tapi ang go ipagi jok obukon pupilo kon kalak panangko manangkon tu deh. Bolo. Antak mi panangko hawida ni so panangko hawida ni antak mi dangkon be berambut panjang. Dipotong may pasi-pasi. Ang menimbulkan fitnah. Jadi kesimpulan ni para ulama tadi dari kitab fikih. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat selanjutnya, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam meminyaki rambut kepalanya, maka tidak terlihat uban di kepalanya. Sedangkan bila tidak meminyakinya, terlihatlah sedikit uban di kepalanya. Orang menjadi dalil bahwasanya Nabi SAW senantiasa menyaki rambutnya. Maka dompak ni dama ubani berarti Nabi dompak ni dama menyaki rambut. Jadi minyak rambutnya Nabi SAW bahan bahat na menyaki rambut tertutup jabat warna ni ubani. Pas madawan soon kemiri di tahun tadi. Kemiri ipekan saksakan itong warna. Kalau bahan ditawai memang lipung ron morong kilat. Diges, tidak? Diges mengkilat. Masya Allah. Kemudian riwayat ni Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, innama kana syaibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwan min 20 sya'ratan bayda'a. Adalah uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya sekitar 20 lembar saja. Catatan kedua. Catatan pertama mungkin 14. Catatan kedua, uban di Nabi SAW hanyalah 20 lembar saja. Kemudian diriwayatkan si Abdullah bin Abbas, dia muslim bercerita Sayyidina Abdullah bin Abbas, sepupu di Nabi SAW. Anak saudara, bukan sepupu. Anak saudara Nabi SAW. Qala Abu Bakr, ya Rasulullah, qad shifta. Berkata Sina Abu Bakar, ya Rasulullah, sungguh anda telah beruban ya Rasulullah. Rasulullah SAW menjawab,
surah Hud, surah Al-Waqi'ah, surah Al-Mursalat, surah Amma Yatasa'alun, dan surah Idza Syamsu Kuwirat menyebabkan aku beruban. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Surah Hud, surah Waqi'ah, surah Mursalat, surah Amma Yatasa'alun atau Amma, surah Idza Syamsu Kuwirat. Itu adalah surah yang mengisahkan peristiwa hari kiamat. Peristiwa hari kiamat itu maning Nabi SAW na membuat beliau beruban. Azura semua ini terpasari-sari iya. Ini terpasari-sari iya. Peristiwa hari kiamat itu ipas matobang ng Nabi SAW. Masya Allah. Ini Nabi Muhammad SAW apabila membaca surah Al-Quran, maka beliau senantiasa mentafakuri maknanya, senantiasa memikirkan maknanya. Maka Nabi SAW mga pinawaruban. Datahan namin tabasari-sari makna sin surah Hud, surah Al-Waqi'ah, surah Al-Mursalat, surah Amma Yatasa'alun, surah Isya-Syamsu Kuwirat. Tidak terpasari-sari Nabi maknanya menyebabkan beliau beruban. Palaita menyebabkan itu beruban halo ina. Langsung kamu. Atau wala binta arani memikirkan akhirat, memikirkan peristiwa hari kiamat. Maka naon pelajaran mencuita dua anso ita babahat membaca Al-Quran sambil merenungkan maknanai. Ulang sekedar dibaca. Apalagi ita na berusaha betul-betul menggapai hadrah Allah Subhanahu wa taala, menggapai makrifah di sisi Allah. Ulang sekedar ibaca sungguh Al-Qur'ani, ipalobi sungguh kajintai, ipahami maknanai. Para sahabat na jolo, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pencinta na itu Al-Qur'an, inda lewati khotam kalay Al-Qur'an sekali sapoken. Sayyidina Utsman bin Affan, ahli beliau, siyagianya bagi alak na betul-betul menggapai ridho ni Allah Ta'ala, ikhotam ko niya Al-Qur'ani sekali sapoken. Imulay siyan malam Kamis, imulay siyan malam Jumat, khotam malam Kamis. Imulay siyan malam Jumat, khotam malam Kamis. On wasiat ni Sayyidina Utsman bin Affan. On man ang paling negis, doon on man kebiasaan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Khotam Al-Quran sekali sa pocket. On man kebanyakan amaliyah na lain. Jadi, palapandaw ni Syekh Abdul Somad Al-Falembani mengutip hadis-hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, seugianya maning beliau seorang na betul-betul ingin menggapai ridho ni Allah. Nagit padalok diri niya to Allah Subhanahu wa ta'ala sa tikotik na masugari khatam Al-Qur'ani sekali sebulan. Sekali sebulan. Bukan sekali setahun. Sekali setahun itu tidak. Bulan Ramadan. Ibi marang ikas khotam. Ulang na sa khotam tolo kali dalam sebulan ng ningna. Ang kuita sugari na betul-betul ingin menempuh kuar na nangkin makrifah. Betul-betul manandai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nino ko na ni makrifah. Manandai Allah. Tandai datu Allah. Kaniman to? Ulang mitong sumoni be, sekedar ibaca sumoni. Ulang sekedar ibaca. Tapi melebihi siyan ipalobi masugari irenungkon maknanay. Maka na ulang git ipas khotom. Palan-palan masumoni. Tapi ulang git ipas khotom. Baca artinay. Baca ayat nay, baca artinay. Kemudian beliau berpesan Joseph Abdul Somad Al-Falembani, siyogianya maning beliau dikhotomkan Al-Quran nangkin sekali sebulan sambil direnungkan dipahami maknanay.
Adong tu kita insyaallah sampai di kajian tatusi di kitab Sayyidus Salikin. Adong pembagian ni ayat surah per surah. Sian surah dia tu surah dia dibaca. Misalkan malam ahad kita mulai dipangkal malam Jumaat. Sian surah Al-Baqarah sampai tu surah Al-Maidah. Kemudian di malam Senin sian surah habis Al-Maidah surah saja insyaallah sampai kajian tatusi tileh. Ada pembagian insyaallah khatam setiap malam Kamis atau setiap malam Kamis apabila kita uruti urutan surah na insyaallah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau untuk membaca Al-Quran bukan hanya sekadar dibaca, tapi sunjah perintah tu beliau adalah ikra, baca dan pahami. Maksud ada ikra, baca, pahami. Pulang sekedar baca, tapi baca sambil pahami isi Al-Quran. Allah ikra, Allah perintah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai tunuli ulangi Jibril alaihi salam, bain penting nama daun nanti deh. Bain penting nama ikra'on. On menjadikan kiraatul Quran. Baca, pahami maknanya. Diulang ke kipas potong, kurang dari kesana. Mana usah mana pergi sebagai tajwid Nabi. Makhrajnya sudah nama marsilian nama. Tajwid Nabi nama marsilian nama panjang pendek apa lagi. Ulang sekhotam nangkin terukani sa Ramadani. Ini tu sini maksud. Jadi ini maksud di bulan Ramadan kita digalakkan untuk agar di tadarus. Tadarus darasa yudarisu. Tadrisan. Tadarus saling mengajari. Jadi idotek no. Ito bukan ang masalah hindi rin naman dotek. Berarti nga nagdadarus eh. Ahadi tilawah. Jadi ang muna tadarus itu saling mendotek. Maka na si harus tadi masujiti ipasiap sa guru na paham di tajwid, na paham di makhraj al-huruf. Ipasiap di setiap masujid na betul-betul mengkawal di malam sabur gini sudah alak na tadarus di bakasan masujiti. Dalam artian beliau matukang dotek. Tapi yang muna surang tukang dotek na marsilian no tajwid na, panjang pendek na, apalagi makhraj al-huruf na marsilian no, ang kan terjadi? Rab mardosa. Pala na marsilian no tajwid na bayan, apalagi makhraj al-huruf na, mapasitu karang mo. Alhamdu ninga. Sekilas binigay, betul. Tapi pengucapan dia, alhamdu, betul deh. Sekilas binigay betul. Tapi pada hakikatnya napaham makhraj al-huruf malu salah kodang. Salah besar. So alhamdu berbeda dengan alhamdu. Berbeda. Alhamdu berbeda. Padang na bong fokus tu lagu din. Mau fokus tu lagu alhamdulillah. Isi saja masalah. Ahmadiyah bukan untuk segala puji bagi Allah. Pada tempatnya alhamdu segala yang masam-masam bagi Allah. Sudah nak cepat tu Allahnya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maka na belajar makhraj al-huruf fardu'ain. Untuk terkadang silap kita bersio-sio untuk belajar makhraj al-huruf. Maka di Al-Quran ini ada yang saja di pangkal gambar baba ng ngangang musungon bo ipon, kan? Ni dari siapa? Huruf hijaiyah tempatkan warna sudah di dari si. Odo wajib. Makanya bini di pangkal pelajari jual makhraj al-huruf baru Al-Quran. Makna nami betul-betul jadi pelajari makhraj al-huruf baru Al-Quran. Paham itu deh. Jadi asuk itu sih, ansa ulang balancing makna nai. Malaikat iblis ulang mentata alai. Kalau kau nanti segala macam-macam tu Allah. Orang mentata alai gusar alai biar ni betul deh. Oh,
Sumaradot madulungan bayo ko na nakburuan ning mereka tidak berdi ba? Itu ko din na macam-macam tu Allah. Seharusnya segala puji bagi Allah. Selalu boleh hal kecil, hal menek, hal modang, hati-hati. Kalau mau pasih-pasih itu binege marlarian bacaan nai. Allah. Makanya tasmi' tu gurun tak. Na alay pernah belajar siang guru nalai, siang guru nalai, siang guru nalai, marsambung terus tu Nabi sallallahu. Ini do kon pabigion. Jadi masih bukan na guru inda sompat bohong mah. Jadi makanan alasan tadi ginam tile. Masih bukan guru inda sompat patasmi' kon ninga. Pabigion na tu guru inda sompat ninga. Oh jadi mah. Kemudian bersumber sian Abu Juhaifah radhiyallahu ta'ala anhu. Qal ya Rasulullah, bertanya seorang sahabat, ya Rasulullah, naraka qad shibta. Qal qad shayyabatni Hud wa akhawatuha. Ya Rasulullah, kami telah melihatmu engkau telah beruban ya Rasulullah. Apa jawab Nabi SAW? Ya, aku telah beruban disebabkan surah Hud dan saudara-saudaranya. Mereka saudara surah Hud, Al-Waqi'ah, Al-Mursalat, Amma yatasa'alun, Ash-Shams, Al-Kuwirat. Onmah menyebabkan marubat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi juga hari ini yung magarion untuk menyebabkan kita maruban din. Lang hari ini pikiran pikiran na sumaruban kita. Seharusnya ondo disebabkan sibuk kita memikirkan akhirat. Hartam bauban memikirkan akhiratnya. Masya Allah. Kemudian Abu Ramsah At-Taymi Ar-Rabbad radhiyallahu ta'ala anhu qala, aku bersama anakku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala aku melihatnya, aku pun berkata kepada anakku, hadza Nabiullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thawbani akhdarani wa lahu sya'run qad alahu syai' wa syaibuhu ahmar. Jadi salah sahabat nama Abu Ramsah At-Taymi, Taimur Rabah, ia bani anaknya pasulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anaknya pasulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahaman itu anaknya Utmah Nabiullah Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ia mengenakan dua helai pakaian berwarna hijau. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu memakai pakaian berwarna hijau, narata. Rambutnya telah ditumbuhi uban dan ubannya berwarna merah. So kan mau matangkas na. Jadi Nabi sendiri pun menginai uban beliau. Padahal mungkin 14 biji do. 14 biji tetap diinai beliau. Apalagi betul madumbahan. Seharusnya madung diinai. Coba kacang maju ini di malaki yang tine. Ada dari sini dia nama ni. Ada. Calon maju. Kita amal konon bo. Allah. Apa pun meruang konon marinya. Allah. Jadi isun natijah na kita buat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama memakai pakaian berwarna hijau, sunnah. Berwarna hijau. Mau dino na dong jemaah berwarna hijau, Masya Allah. Abang Anda Yusuf Salamo memakai hijau. Apa nih? Masya Allah. Apalagi jubahnya berwarna hijau, lebih pangkang, Masya Allah. Jadi disun dua helai pakaian berwarna hijau. Ala kalanya jubah dengan gamis beliau berwarna hijau. Itu pun jubah, bahan juga salah paham. Nedokon jubah adalah kain na memanjang sampai tu mata kaki terbelah dadanya. Itonga-tonga terbelah sampai tu bawah. Aduh, on the jubah. Jadi soon na pagkayon ni ngalakay harap umat na pakyon jubahon sebenarnya. Ahadon gamis. Bahasa Arab na qamis. Kana ahabbu thiyabi 'inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qamis, dalam hadis na sahih.
adalah pakaian yang paling digemari, disukai Nabi SAW adalah gamis. On suot ng pakaian, suot ng model na kira-kira. On man sering dipakai Nabi. Jadi jubahi kebiasaan ay pakai Nabi SAW dalam acara-acara penting. Dalam acara-acara kenegaraan. Pakai Nabi may jubah terbaik. Ilapisi may maksud na. Gamis si bagasan, ilapisi at jubah. On man yang malakon guru-guru tayo siyan kalangan para habaib, para sadat, para sayyid yang makon kalay sude. Ben kalay gamis di bagasan bawi lapis dua. Jubah dan terbelah ahanay toma. Adong di ayah ni kumaten eh. Palagit mga malakon na ita, on do jubahi na terbelah dito nga. Ito jubah bahasa Arabnya. Jadi yang sering kita pakai adalah gamis. Dot gamis, bisa na rin sa gawin konyo. Jadi baju koko itu kon gamis. Hindi, baju koko itu baju koko. Gamis on the gamis. Jadi jubah sebenarnya mungkin adalah terbelah di tengah sampai ke bawah. Dari atas sampai ke bawah. Jelas ya? Kemudian Jabir bin Samurah radhiyallahu ta'ala anhu bercerita tentang uban Rasulullah SAW. Jabir bertanya, ada maknanya. Ada yang bertanya kepada Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu ta'ala anhu tentang uban di kepala Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidina Jabir menjawab, "Lam yakun fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'un illa sya'rat fi mifraq ra'sihi idh ittahana warahunna ad-duhn." Di kepala Rasulullah SAW tidak terdapat uban kecuali beberapa lembar pada belahan kepalanya atau sisirannya. Sunnah perbolaan. Kan Nabi kan bola dua. Dalam riwayat satu riwayat kan bola dua. Jadi pas di perbolaan bola dua sisirannya bilang terlihat ubani. Apabila beliau memakai minyak rambut, maka tertutuplah uban itu disebabkan minyak rambut beliau. Awad malah. Jadi sutangkas na nila sahabati uban ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ondobo, dompak marcike Nabi buka soroben berarti dia buka kopiah isi manida sahabati uban ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Alhamdulillah. Jadi natijahna di dalam saburginon sunnah hukumna ita maruban. Mana pertama? Ulang na sumaruban. Adong dia na sumaruban lang sampai tubangnya. Orang pindah dong. Paling otik sa hilay, tidak hilay. Adong di uban na. Tidak. Bopi adong di memang sampai matubang. Pindah dong niluban na. Dom sa'yo. Adong di memang amalan na. Palapor wanta ningaya sungan ini muma. Inda maruban bahat pala matubang. Adong di amalan na. Get do laki na. Mamaruban, mamuban ang habi. Pinapuso-puso naman ito. Ito na sa maruban naman. Amalan na, o namuman nun. O najar kong gurunta, di purba na lewati, ayahanda, katua mo mahunin pasaribo. O magpapak mangaji ko na lewati, mo tanawan. Magpapak mangaji di purba, o may lokon beliau. Doon malung bahat na mga malakon na ng beliau, ternyata mujarrab. Terbukti. Amalan na di beliau dung sana sa tamangan rondang. Uri rondang. Amarimba, pokok na rondang. Rondang manok, rondang kambing, rondang lombo dyan. Amarimba, pokok na guli rondang. Aranan, rondang itong adong si rempah-rempah kan. Rempah-rempah. Jadi dung sana kan marbasyo nitong tangan ta, di parbaswani atau di pinggani, dicucur, itampung art na di parbaswani, terus dipinggani. Kemudian na pertama, sisa basuhan di tangan nun, inom sotik. Iubat din lang, nung kujiji. Nabi sallallahu alaihi wasallam, pinasampai di kajin tadu si, senantiasa membasuh tangannya, sisa basuhan tangannya diinom. Bahkan igelar para sahabati untuk mendapatkan keberkahan siang beliau. Ubat deh. Karena
O sadigas na basuhan tangan taon, payas piringi iyas baru baso, kulang ang bukod, sisa basuhan tangan hon, o payas piringi sungon-sungon na mabasuna, baru diinom. Masya Allah, bata ni. Ngayakin ko inang jugo-jugo. Ahaw ng palingtara sila sa paidah ng palasungan ni cara mangan niba na mamuan buang air besar, lawas. Lancar saja BAB, orang mana paling tanda patilah na. Di pala na warna na sulawas BAB na, on majulah testing ubat na, dengar ubat, insyaallah. Percerita itu mulak tidak. Ondo patilah, faedah mon. Kemudian yung salah senangkin ibasu tangan niba diinom sotik sisa basuhanon kan inong mentong miak-miak ni rondang ini sih kan ni dami jadi buat miak-miak naon lah konsumo naon hapuskan tu obo hapuskan tu obo hapuskan terus tu jenggot tu kumis hapuskan jadi marcerito ayahan na Mahmudin pasaribu ketika adong dampak sikola da pwede purban mga malakunohan. Dapat kanay painahawan. Siyan guru ni beliau di Mustafa. Jadi, dung matubangon pasulay mo lang. Duntungan niya na sama-sama mga malkon painahawan. Mga malkon miyakron, ronda mo. Na terjadi. Dungan niya itong malewati. Tukumis niya siya, pusko niya sumanon. Matubang matubang sun. Les, lang kumis na lesunong kumisnay, buk madung bontar, jangkut madung bontar. Sosal malulalang niya. Kumis kumino, upamar kumis ng paksikot, jangkut nga bitubo. Buk inda niya puskon. Tu kumisun sa iyo, mali pusko niya. Buk, tung matubang, lesloblam kumison, mantata ni ngayahi. Rap mantata alay. Kaya itong manewal ko din niya makana. Maruwan sini kan, ang bodongan niya pas, betul-betul niya komisi. Hindi na chat ko niya, hindi na chat on. Tiwan magkaji niya gurun tanah lewati niya. Tes lom komisi. Masya Allah. Ay makira-kira, cerita paedah sian ayahan tanah lewati lebak mga jadi di Mustafa di Furqa. Jadi on peningah yang gumak palang kita amal kon izin mon, insyaallah rabta amal kon mudah-mudahan qabul Kalau nak kabul lang, salah na ba? Isulik hendak ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mudi-izin ko din, insyaAllah. Tapi na jelas ko bali mengikut kita ng kintu akhirah. Kanina ito. Para ro madabudan ikan tazkiratul akhirah. Mangingat ko kita itu akhirah. Ya Allah itu, kumaruuban ko. Mungkin nga na umakon eh. Mamatuwa nga. Kanina. Alam matubang itong halupi. Napaintiyon, dumay. Tila apa yang tiap dumai karena sebaik-baik dilokon Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik alam az-zaki alat na pintar adalah yang mempersiapkan dirinya untuk negeri akhirat, negeri yang kekal selamanya. Jadi imanangkin kesimpulannya. Yang pertama sunnah kita nangkin meminyaki uban, kemudian memakai pakaian berwarna hijau, kemudian meminyaki rambut, kemudian ulang lupa pada nagit menginai ubanon, ulang dengan zat pewarna atau cat na along sandali di tempat-tempat potong rambut. Ulang dabane, na dalam kemasan ini dabane. Jadi semuanya natuna ini asli na sudah dicampur lupa dengan bahan cat. Pala bahan cat ni garis-garis na dai on inda sampai ay wudu, hati-hati. Kalau nggak sampai wudu inda sah wudu niya, inda sah mandi janabah niya, parmaraan ng udang.